Hola, bienvenidos una vez más a nuestro canal de YouTube. En esta ocasión les hablaré un poco acerca de lo que es el bruxismo en los niños. Primero vamos a comenzar a definir qué es el bruxismo. El bruxismo es un hábito parafuncional, es decir, que no cumple una función específica, que se caracteriza por el apretamiento o el rechinamiento de los dientes durante el día, durante la noche, de manera involuntaria. Es cierto que el bruxismo en niños es bastante común, sin embargo, no es considerado una patología. Por otra parte, es importante mencionar que el bruxismo es más grave en los niños que en el adulto. Ustedes se preguntarán por qué. Simplemente porque la mineralización de los tejidos de los dientes primarios es mucho menor a la mineralización de los dientes permanentes. ¿Cuáles son los factores asociados al bruxismo en los niños? Primero y principal, y muy común, el recambio de la dentición primaria por la dentición permanente, la cual se da aproximadamente entre los 6 años de edad y los 10 años de edad. Es decir, en este periodo debe ir desapareciendo el bruxismo. Y ahora la pregunta es, ¿qué tiene que ver el bruxismo con el recambio dentario? Tiene que ver muchísimo. Con el bruxismo los niños estimulan ese recambio y no solamente eso, también promueven la formación ósea y muscular. Segundo factor asociado, el estrés emocional. Existen niños que a diario están sumergidos en este ambiente, sea en casa o en el colegio. Número 3, si su niño padece de enfermedades como rinitis o asma, alerta puede estar asociado. Número 4, si su niño no duerme las horas necesarias, por lo menos 8 horas, si su niño duerme con luz, si su niño duerme con ruido. Número 5, si su niño antes de ir a la cama vio televisión, vio alguna película, le genera mucho estrés, esto tiene también que ver, o si pasa todo el día viendo en su iPad, en la computadora, en la televisión, cualquier programa, cualquier película. Y número 6, parásitos intestinales. Dicen, no, si el niño tiene bruxismo es porque tiene parásitos. Mi gente, madres, padres, esto aún no está comprobado científicamente. Han hecho varios estudios, si bien es cierto, en escuelas, en comunidades, para ver si existe, si es verdad que existe una asociación directa entre el bruxismo y los parásitos, y hasta ahora no es así. Entonces vamos a descartar este factor número 6. Número 7, si su niño es hiperactivo o sufre de dolores de oído o dolores de cabeza, o si su niño tiene una maloclusión dentaria o esqueletal. Ahora la pregunta es, ¿qué hacer? El primer consejo, si su niño está en la etapa, como les dije anteriormente, del recambio dentario entre los 6 y 10 años de edad, no nos debemos preocupar mucho, que seguramente va a desaparecer solo. O nos damos cuenta de que no solamente es el recambio, sino que el niño tiene una afección esqueletal o tiene una maloclusión dentaria. Consulta a tu dentista de cabecera. Vamos a tratar que el niño antes de dormir tenga un panorama bastante relajado, donde les puedas colocar música, les puedas leer un cuento, les puedas colocar si va a ver televisión o usar el iPad, que vea cosas que relajen su mente, y así lo preparamos para un sueño bastante reparador. Existen también otros tratamientos como la fisioterapia. Y por último, ante todo, consulta a tu dentista de cabecera. ¿Cuáles son las opciones? Si el dentista ve necesario, no solamente va a mandarle terapias alternativas como les mencioné anteriormente, sino también se indica una férula de descarga
o una férula de silicona que evite que el niño rechine los dientes, o la corrección de esa maloclusión dentaria o esqueletal según la etapa en que esté. Ya eso lo determinará el odontólogo. Bueno, todo por el día de hoy. Si te ha gustado nuestro video, no olvides darle manita arriba y suscribirte al canal. Bueno, esto es todo por el día de hoy. Espero les haya gustado este video. Si eres madre, si eres una persona que no conocía el tema, un paciente, si eres un estudiante o un profesional en el área de la salud. Nos vemos en un próximo video. Si te ha gustado este video, no olvides darle manitas arriba, suscribirte a nuestro canal y activar la campanita. Recuerda que la salud comienza por la boca.